E manatu Samoa, o lea ua faasifo pe auala o lenei aso, ma ua mapu'e foi tiasa o Liseu i le agalelei faasoa o le Atua. Ua fetoai foi ula e pei o le mavaega a Asomua i lona faleagafulu. Viia le Alii i lenei afiafi, i lana pule faasoa i lo outou soifua ma so matou ola. Ua tatou aulia mai foi le vaiaso muamua o lenei masina e faaopoopo i le tatou savaliga. E ui lava ina o lo o tatou malaga faatasi pea i le malaga a le maliu ma le oti, ae faafetai o lo o faatele pea le alofa o le Atua i lo outou soifua ma se ola o le polokalame. O paia o Samoa e le toe tapueina. Paia e tumau ma ou sa e le avea Samoa, mai lava i Falealupo seia paia Manua. Paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia faatalofa atu le polokalame o le Vao Filifili o Samoa i lenei afiafi. Malo le soifua i o foi tou pito laau e masani ai. Ua tatou oo mai i le taimi masani e talatala ai le upega o le Vao Filifili o Samoa i po aso lua taitasi i luga o le leitio, talo o le polokalame pe a oo i le taimi o le a tatou faasoa Samoa e, ia e faitau eseese le atunuu. Ia ua outou masani i le faasoa faatupu ma le faautautaga faatamalii, ia ma se vaivai o le polokalame e fili mafua ai se ai o lenei afiafi. A oo ina faasoa le tatou polokalame, ia manuia lau faasoa mai. Masalo foi ua outou silasila mai, ia ua le atoa pulu fagota o lenei afiafi o le Vao Filifili o Samoa, ia ua tatou le faatasi ai ma Vai Alofapo, le tootoo o Saleaula Vaituutuu, ia o nisi foi o tuatuagia le maalofia. Ia mai le afioga ia Kaiko ma Soovaivai faapea le susuga i le Taulagi, ia taumafai atu se ai o le polokalame i lenei afiafi. Ia manuia lau faasoa. Talofa i lau afioga i le Taulagi. Ia, alofa Leulumoega. Malo faafetai. Ia, o lena ua uma ona faafeiloai atu le fetalaiga ia Leulumoega aua lenei po ma lo tatou faamoemoe Samoa. Ia, pau lava le agaga ia tatou faasoa faatamalii. Maua se ai o lenei faamoemoe, ia aua alo ma fanau a le tatou atunuu. Ae ia manuia lau faasoa mai. Malo. Ae le i faasoa le tatou polokalame i mataupu e masani ai, ona e i ai nisi o e masani ona taumulimuli i le tatou polokalame, ia na fesootai mai ma valaau mai foi, ona ua le mafai ona maimoa mai e pei ona masani ai ma faalogologo i luga o leitio e masani ona valaau mai le aumatutua, ona o lo o i ai nai mea o lo o fia faaleleia i le pou o le tatou leitio, ia na e maua i luga o le tatou YouTube, o le YouTube a le Radio Samoa, ia lena e te matamata ai i le tatou faasoa, ia aumai ai sou finagalo. A o se taimi e le o toe mamao, ia ona toe foi lava lea i le mea e pei ona masani ai e te faafofoga mai ai i luga o le leitio o lau taavale, ia faapea foi totonu o maota ma laoa, ia aemaise luga o le Facebook, pei o se silaga lena i esi foi o masani ona valaau mai. Ia, manuia le vaiaso. O le vaiaso ia e lelei lava le vaiaso a le alii. A o le tagata ia e tele ona sese ma ona faaletonu. A o le vaiaso ia a le Atua, e leai se mea e faaletonu. Ia, ua e pisi e tapena se meaalofa o le Aso Sa o le matua. O le mea sili lava ma taua o le ola mai le Alii. Leai lava se isi meaalofa sili. O le meaalofa sili lava ia maua le ola ma le malosi mai le Atua. Ia, o le lopo o le mea lea ua ua le avanoa mai ai le tatou toeaina mai Melbourne, o lea ua Alu e sue se meaalofa. Mai nei apa la ia langa pemika. Ua galo. Faalavelave lea o le kama lea mai o sole. E fai pemika. La uma a siama, la ua alu a siama vaeane le faafofoga a le atunuu ma ua alu a siama sa faia pemika. Ia lea ua ua maua ai le tatou uso lea vaeane le suafa. Manuia le faasoa i lenei afiafi Leulumoega. Ia, faafetai, faafetai i lau Afioga i le Matua Taulagi. O le tausaga o le mea vave. Lea ua e le iloga na malulu tatou, o lea ua tatou savalia le masina lona lima. A, ia, o lea la foi la oo i le Ua afa foi le tausaga ia. Uma foi le tausaga latou ia, faafetai i le Atua i ona o le suiga lena o le tatou polokalame. Lenei afiafi Samoa, ia, e le o toe po malae i lo outou silafia o lenei vaiaso, ia ma le Aso Sa nei, o le Aso Sa e faasino mo tina. E faataua foi e le polokalame, ona e masani ona faasoa mai nisi o tina i luga o le tatou polokalame. Mea lea, ia, o le a tatou talatalanoa agai i nisi o tina tautaua i lo o i totonu o le Tala Faasolopito o Samoa, ia aemaise foi nai tina o lo o i totonu o le Tusi Paia, ia tatou sui ula i lenei afiafi ma tatou faasoa ai, ia aua le faatauaina o le Aso Sa o Tina, tatou toe foi ai i le tatou mataupu masani i le i le vaiaso le a mavae nei. E i ai le a le faalupega lea o tina o lo o tu matie pea lau Afioga i le Taulagi. O tina o le pae ma le auli, tonu o aiga, tonu o atunuu, o tonu o ekalesia, o le pae ma le auli. Ia o le isi foi faaupuga e i ai upu e maua mai i tina, ia, tina o le ola. Malie. Ia, o le ua foi o aiga, aua fai mai le mau a le isi faifeau, ua ou faalogologo i lana lauga, o le tama o le ulu o le aiga, a o le tina o le ua. Malie. E fiu lava la le ulu e fia mimilo i se mea e manao ai, a le manao lava le ua e mimilo e... E le mimilo. O le mea lea tatou te iloa ai, a, e le... Po o le a la le tatou fia malo, a, a le manao lava le ua e mimilo le ulu, ia, e nofo ai lava i le mea e tasi. O le uiga lena o le upu o le tiga, ia, o le gata o le ola, ia, o ia o le ua o le aiga, o mea uma o tonu o aiga, ia, pei o tiga e feagai ma ia. Ia, ka fesilafai le laau a le tamaitai. O tiga la Tofa la ta talatalanoa ai i se taimi ona lafo atu lea aua leaga o lau susuga e i ai lau tofi o le failauga faamaoni o le Ekalesia i tiga o le Tusi Paia. Nai tiga o le o le Tala Faasolopito o Samoa. Alie. Ngai mea taua o lo o i ai tai pei o O Tilafaiga ma Kaema. Ah, Tilafaiga ma Kaema. Tailo i nisi tiga o silafia foi i le atunuu faasoa mai ma ua i ai tala e pei ona i ai faapea o laua ia na omai ma le atoau. Ah, o aua lea na omai ma le atoau ua te le iloa po o Fiti, o isi, ma ua isi o Fiti i o i Fiti. A o isi o Fiti i Manua. Ia, o isi o Fiti i Manua. O le a sa outou silafia Tofa i le talaaga o le o le masaga lea? Ia, faafetai Vaivai o le Malo mo le faafesili. Ia, aua e pei lava o tatou te ola mai, ua leva ona i ai tala ia. Malie. Ah. Sa tatou tilotilo foi i tusitusiga a e na latou mua'i tusia tala nei, ia e fai mai isi o Fiti mai Fiti, ia e fai mai isi o Fiti mai i Manua. Ah. Malie. Ia ona e pei e tau mafuli la i le Fiti mai Manua ona o faapea o, o lanu o teine, a, e eena, a, ia o Fiti mai o tagata uli, a, tulou lava le, le lanu ma le, ma le e, e pei la e tau faapena se lagona foi lele, ia aua a tatou tuu la i, i tagata Fiti mai o ae ta le, le tatau, a, o lona uiga, e le mai, e le, e le iloa. E lanu faatasi ma le Ioe, e lanu faatasi le, le lama ma le, vaeatu foi le, a, ae pei o le mau lena lea ou te, te iloa lea e mafuli ai le tele o tagata, faapea o Fiti mai i, i Manua, na omai ai teine leia ma le atoau. Ia ae fai mai foi le mau a isi, o teine na omai Fiti ma le atoau, na omai lea afe i Fiti i, i, i Manua, tuu ai le atoau ia Taema ma Tilafaiga e omai ma laua. O le isi lena mau. A, o le isi lena mau na faapea na omai teine mai Fiti ma le atoau afe i, i Manua, na tuu ai lea o le ato ia Taema ma Tilafaiga, la te faaauau maia le, le aumaiga o le malaga. E pei e tai faapena se, se lagona, a la e, atonu foi e faasoa mai le atunuu ma aumai so latou finagalo e pei e tau faapena se lagona ma le agaga faaaloalo. Ioe, moni le saunoaga, o la e tele ia o, o tusitusiga ma tala e faatatau ma upu e maua mai i le masaga lenei. Malie lava. Taema ma Tilafaiga. Tai pei foi o le tala fai mai ina o le a sauni Kenya o le a toe feausi ese ma le motu o Salaia. A! Malie. Ia e vaai mai ia Tilafaiga i le matafaga o tutu atu ai le tamaitiiti ma, a. Malie. Pei e faatofa atu. Fai loa ia Taema. A o ai si la tamaitiiti e tūtū mai i le matafaga ma talotalo mai. Ia e faapea atu ia, ia Kaemao ia o si au tama. Faaigoa ia ia Sialii Tu Matafaga. A. Malie, ia, ia. Ia nga ua silafia le sosooga o le tala ma mea na tutupu ai. A. Ia. Ae pei o tasi nga mea ia pei o le tama nga nga. O lea sa alu nofo i le pa i Fualaga. I o i le mato faaitu i I Vaipu'a. Nga, a so a nofo i nā ma faatu i nā lona malo i lena vaitau. Ioe. Ia tasi nga tala ma ngai nga ma isi a mea taua na maua mai ia. Ia, a tatou tilotilo la i le aumaiga o le atoau, a, lea na i ai le pese foi lele, e tatā ia fafine, ia ae le tatā ia tamaloloa. Ia ae pei ua avea le ausaga lea na sau sau tau mai loa i le faisua. Pei la o i ina na na liliu ai loa ma le pese ia i luga teine, ia ua tatā tamaloloa, ia ua le tatā ia tamaitai. Na la i ai le upu, na i ai le upu lele, tatā ia tamaloloa, ae fanafanau ia tamaitai. Ah. Ia, o ngai kū ngā ia ki le faiga ma kaema, a, faasoa mai foi le atunuu pe a tala atu le tatou laina i nisi foi o mea taua, a, faasolo mai le tautua gafanua, a, se tasi foi o tiga po o se tamaitai tautaua foi i talafaasolopito o Samoa, e pei ona silafia Tofa. Ia, o Nafanua e le toe tau faamatalaina. A, ua lauiloa ia Samoa. A, pei o le tala foi lea, le tau a le ae i sasae ma le ae i sisifo. Ia, o le tala ua malamalama, ae lelei lava le toe avatu pea. Na mafua ona laga le toilalo nei ona ua logo i Pulotu le mapu a le tamaloa foi lea o Taii. Lea na faapea loa le teine i lona tama, o le a ou alu e laga le toilalo. O le a ou alu e laga le toilalo. Ia, a o le taimi la lena, ia, na na tapena ai loa ia au o le teine, ia, ia ana laau ma omai loa ma Matuna ma Matuna. Ia, a lea na faataitai le laau a le teine i le fanau a le toeaina ma le lomatua. Ia, lea na maliu ai, ia, lea na tau le tau a le ae i sasae. Ia, lea na oso le tamaitai i luga o le pa e lelea le tiputa, ia ma le vaeatu o tamaloa, a sole. O le tamaitai. Se o le tamaitai le mea lea tatou te kau. Ia, ia, o lena na lafoai ai loa auupega o le taua ma. Ia le gata foi i lena itu, ia a tatou tilotilo i le sailigamalo lea na o i o i Ia, na. Malietoa ma Sua. A. Malietoa ma Sua. Lea na o. Na o i o i Agafanua. Lea ua matie a i talafaasolopito ia ia valoaga a le a. Ia. Ua isi mau faapea o Gafanua o le tafaifa muamua lea o lea na i ai. Malie la. Manatu i mea na tutupu. Mea na tutupu ai. Ae le i sese valoaga a le. E le i sese. Gafanua. A. E le i sese. Mai ngā o e Fakalilagi ua uma atu ao ma iu o Malo. A. Ua manaia foi ua ta oo i le vaega lea. Malie. Ua le tuufesili lava tagata, o ai le sua lea na o ma Malie. Malietoa? Ah. O ai le sua lea na o ma Malietoa? Ah, atonu foi e faasoa mai se isi o le atunuu. Ah. E, i le tulaga lea, e i ai lava tagata na fesili mai ou fai atu, ia, na pau lava le mea lea ou te iloa o le sua. A o le sua na o ma Malietoa, ia e le iloa po o fea lona alaalafaga. Ah. Ae atonu e faasoa mai se isi o le atunuu. Ia, o le tala ia ia Nafanua, ia, ua le o toe, ua lausilafia e Samoa, na ia na laau e tolu, fa laau. Ia, pei la o taua foi na o pāpā, ia lea na aumai uma i Savaii. Lea na toe aumai i Upolu ina ua sau Soaemalelagi lea na faapea, ia la ave loa i o. O le tasi lena itu e ese le matietie o pe a oo ina tagoau se isi ia Gafanua, a. Malie lava. E malele le tamaitai, ia, a uma le taua, a, sunu'i le alafale aumai ao. Aumai ao. A. Ia e oo mai lava i le taimi lenei o lea o lo o pine lava ia Samoa lena, e tasi lava le itumalo, e tele foi le itumalo lea e le i, lea na, pei lava lea e silafia e Taito le itumalo lea na e le i sunuia ai le alafale a Gafanua o. Ia oi ngā oukou a. Ngā o le kou itumalo a. E vai la le, i le nā mea a. Ia. le la mea sa'o aua e na o outou a e le i sunuia ai le alafale. A laga i ai le faamoemoe o Nafanua, e i ai se taimi sau e faatu lona malo i ina, ma toe faafoi uma mai ia ia ao, ia e te i ua le, na i ai le tala foi lele le malaga lea na malaga mai ai lea na lea na fia taumafa ai se vai ae alu atu fai mai le teine, ia o ai oe e ke, ia pei la o le mea lena na toe foi ai loa ma le teine, ia lea alu atu loa fagota ia e le ia kaua. Le sa. Ia, ia le sa. Ia lena. Maua ai le uluai pou o Malo. Maua ai le uluai pou o Malo. Ia. Ia ua e pei o le tasi lena mea e leai ona tuufesili le tele o tilotilo ngai le tele o mea sa tau ai le taua lea o ia o la e i ai le la e i ai le pine, o la e i ai Tupai. O la e i ai Tupai ma ia e tasi lava le itumalo e le o i ai se Suafa Tupai na o i Aana. Na o i Aana. O ngā ngai loa lelei a e Gafanua. A. O le itumalo o Tupu. E le mafai ona soona sunui atu ia. La ua i ai ia. O le i ai Soaimalelagi ma a. Malie sa. I ma o le la fuafua e faatu le malo o le Tafaifa. O so'u ngā tau tilotilo foi lele i ai i le tamaitai o Gafanua ma le faatauaina foi o le o le o lona tala faasolopito. Ia, ka see mai ia Salamasina, a, ua leaga o lenei po, e uma ona tatou faasoa, ia e fia ave foi ni tatou alofaaga i o tatou tinā. Aua e i ai isi e tailua tinā, ia e foi isi e leai se tinā. Ae e manaia la le po lenei, aua ne i vili mai se tinā, a ia vili mai tamā. Vili mai tamā se i faafofoga le atunuu o momoli ona alofaaga i le tinā o le aiga. Ia, o Salamasina, ia, e pei lava Salamasina o Nafanua, logologoa foi ona tala. A. E le o se... Ia, po o le kenge, po o le kenge Savaii ea. A. Ali kaiko. Ia, na anta o le uluai tafaifa lea. A. Lea na ave uma i ai ia pāpā e fa, ia. Ae pei o le, o le mea lena foi lele i le mavaega atu ia Ana Tamalelagi ina ua iloa e le toeaina ua le o toe umi ni ona aso maimau pe ana ua toe faafoi mai ia ia ao a. Ia a lea na toe aumai lava mea uma toe aumai. Lea tatou vaai la i le i le, i le poto a. Ua na le poto o le loomatua lea o Soaemalelagi. Aua o le manao o Nafanua ia ave uma pāpā ia Soaemalelagi. Ae aumai fai mai Soaemalelagi, leai, malie Tupai ma e ave i lau tama. E ave i lau tama. Ia ae fai mai le aualii, leai, o oe. Ia ae le fai atu lava le loomatua. Ia lea na ave ai ia ia Salamasina. Ona o le iloa e le loomatua, o Salamasina la ua i le aiga sa Malietoa, o aiga tetele uma o le atunuu, o le aiga, o le o le Manua o le Koga, a, o lea ua aofia uma ia Salamasina. O lona uiga, afai e aumai ia ia, o lona uiga e toe tau le atunuu. A, ae pei o le mea lena na i ai lona manatu, e sili le ave ia Salamasina e mapu ai Samoa mai taua. A, tatou te iloa ai le, le tele o le tofa a lenei tinā. A, ia, ae pei na ala ona aumai i i Leulumoega ona o le sau e vaai ia, ia le tamaitai ina ua aumai le tamaitai. Ia. Iwa e pei o tasi ngā a tatou tilotilo i ina ua ee pāpā o Salamasina i i Maunga Manuausala, a, Ia. i Tafaifa, ia o lea na faatoa aumai uma i Lomaao ia sa i o sa ia Gafanua e aumai i e faaee i luga o Salamasina. Ia a tatou tilotilo la i ai, o le mau ia e pei lava e foliga o o ao uma sa tatau foi ona tafaifa sa ia Gafanua latou ia aua o ao uma ia na mamalu ai le a. Ia ai la e faapea le loomatua, ia aumaia nei lau tago e vaavaai a. Se i mautu lelei. O le, o le, o le manatu maualuga lena Nafanua, aua ana faapea e nofo ao ia Nafanua, ia o lona uiga, pei o le a laumua ia, ia le mea la e nofo ai, a. A o le manatu o Nafanua, leai. E toe foi lava ia, ia ao i le mea na, i le mea na sau ai. A. E na i ai lona manatu na i ai se taimi e sau e faatu le Malo, ia ma momoli aloaia mai ia ao. Ia. Malo. O le tuufaasologa maiga lea o tupu i le itupa o tamaitai, le itupa o tina. Pei na amata mai ai ia Gafanua, faasolo mai ai ia Salamasina, faasolo mai ai ia Foivaoese, aua sa Tuiaana foi ia Taufau. Ia Foivaoese. Oi, Foivaoese, ia. Ia, tuufaasolo mai ai ia Taufau. Taufau ma Sina. Sina, Pei o le sosoo mai lava le itupa o tina i le auga tupu i faasologa maiga, Faatoa toe see mai lava i le itupa o tama i le tama a Sina. I le tama, i gā. Ia Faumuiga. Ia Faumuiga, Ae a tatou tilotilo lea i le tuufaasologa maiga o le o le o le itupa o tina agai i le tafaifa, ia e sau ai i luga ia Salamasina, ia a tatou tilotilo, e matilatila lava le mea uma na uu e Gafanua tuu mai i ia Salamasina faasolo mai ai ia Foivaoese, Ia. Ia, sau ai ia Sina ma Taufau. O lau fesili Tofa, o le a sau silafia i le ua sa tatau ona ave ia Asomua ia le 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 tuagage o le tuagage o Taufau ma Sina le le faaaloalo. Le faaaloalo. Ia a lea ua A lea ua ave ave ia Taufau. Ave ia Taufau. A sau na tau na ave le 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 taimi o le o faamoemoega ia tama i le taimi lea o Po o se mea faapena. Ua vaai ia Salamasina foi i le tele o taua ia sa tutupu. Mani. Ia e pei lava e mafua mai i le itupa o tama. Ai pei e tai faapena, tai foliga faapena foi lele na pei o le foe vaoese ia la ave ia ia Taufau. Ia e avatu ia Taufau ia ae pei la o i ina lea e i ai le pei o le ua tafea le utu a Taufau. Ia ona o lana tama o le tama o Tupuivao. Ioe. Ia o le tala ua lauiloa o le tala masani. Ioe. Ia lea la na ala ai ona tafea loa le utu a Taufau, ia ae ave le faaaloalo i lona uso ia Sina lea na Faumuiga ai loa ia, lea na toe sosoo mai loa lea ia ma Faumuiga, lea na tuiaana. Ia o i ina la tatou te iloa ai i le tala foi lea i le faasolo maiga o le tala faasolopito lea o le tatou atunuu, o la e manino lelei ma malamalama ma maioio. Pei faatoa toe maua lava tama ina ua tulai mai ia Faumuina. Ia. Ia e te silafia foi i le teine lea na alu ma le fono o le ava i tua i Lotofaga i le paia o le aiga, a. Ia. Ia o le tamaitai foi, teine lea o Magalelei, a. Ia, na. Lea na mavae i ai ia Ia Tupuola. Tupuola ma ona o mea ia na e sau ma oe o le ki o le, a. Ma mea ma le eleele o le O mea e fono ai le ava. Ia, a maua sau kama, ia, faaigoa ia Fonki. Ia Fonki. Ia, na taunuu lava le... Na taunuu lava le mavaega. Lea na usu ai loa ia Famuiga ia Kalaleomalie. Ia, Fonki le kupu. Ah. Ma manu o tai i le taimi lea na Famuiga na tuiaana ai ia Famuiga, ah. E faapea foi le isi tala, o Tuiaana mativa mai lagi. E faapea le tala e le i talia ni toga o Alapia ma Leulumoega ina ua tulai mai le Faumuiga lea. Fai mai e i ai le latou fai mai e mativa, e leai ni ona aiga. Pei la o le mea lena na alu ai le tomaaga a Magalelei i tua, ina ia maua mai se ie e alu ai i Tutuila, se i saili mai se toga. Ia lea na maua mulimuli lava i nofoaiga mulimuli ane, na toe uma na toe teu uma ia. E i ai le isi tala lena na ou faitau ai. Ia, o mea o lea e faasolosolo mai lava i le gafa lea, a, Taufau, Sina, ia, lea la ua tupu nei la Fonoti, ia, Fonoti la lea na i ai le taua foi le ie foi lea o le pepevea, a. Ia. Ua manu foi e see ia Samalaeulu pe ana faapea ua laki o, a, Ioe. i le fanau lea a Famuiga, manu foi e, i lana o mea tau outou, a, mea tau, mea tau taulagi lea. Ia ua foi mea na la e faapea e lelei foi fia faalogo mai tagata la i taulagi, aua o tagata nei o taulagi fai mai o latou o tupu, a, le fanau lea, o Samalaeulu, o Vaafusuaga, o Fonoti. Ia, ae fai mai foi le isi tala, e le o Vaafusuaga na tauiga le taua. Fai mai o Toleafoa, o lona atalii. Faapea o le isi foi lena tala, o le isi lena mau. Fai mai o Toleafoa na tauiga le taua e le o Vaafusuaga. Ae pei o le ita o lona atalii foi lele i le mea lea ua tupu, lea na toe manao ia e toe lalaga le taua e toe tau, ia ae te i ua le tau lona faamoemoe ina ua avatu le aveai e Fonoti e sau se i faasoa ia. Ia, o le mau lena a le isi tagata na ou talanoa i ai. Fai mai e le o Vaafusuaga na tauiga le taua o Toleafoa le atalii o Vaafusuaga na tauiga le taua a lona tama. Ia, o tala o faamaumauga a le atunuu. Ia, ua lea ua e taua lau Afioga i le Taulagi, ua i ai le mau foi a isi na ka vaavaai ai ma e faapea o Vaafusuaga lava o Toleafoa lea. A, Nga. Fai mai o Vaafusuaga lava o Toleafoa lea. Toleafoa lena. Ia manatua e i ai le usuga a Vaafusuaga ia, a, ia Feogu, a. Nga. Lea e maua ai ia, ia aua e te so o mea po o ai na fai ai ia mea, a faapea o le mau na isi. O le mau na isi, e fai mai isi o Vaafusuaga o Toleafoa, e fai mai isi e leai e ese lava Vaafusuaga. Ese lava Vaafusuaga. Ese Toleafoa. Ese Toleafoa, a. I kau o le, o le, ia, kengi o fofo i vao ese lea na sosoo ia Salamasina, a. Ia. Faasolo mai ai ia Kaufau ma Ma Sina. Sina, a. Ia. Fea lea o le uto a Kaufau ae pale le tama a Sina, ia lea na faasolo mai ai ia. E Faumuiga. Ko a koe faasolo mai ngā o le itupa o tama. Pa o tama. E, a ua leva ona faasolo mai tiga i le tafaifa. A, i le tafaifa. O le pae ma le auli. O le a sau kau silafia o le faalupega lea o tiga o lo o faalagi ai nei i totonu o Ekalesia ma so o se mea lava, o outou tiga o le pae ma le auli. Ia, aua foi e pei lava, lea ua tatou iloa lelei lava, o sao lelei le saunoaga. Malie. Tina o le pae ma le auli o le faalelei mea. So o se mea e faaletonu, o tina e faaleleia. Malie. Ioe, e aua ne i tiga tina i se upu a, e le o tina uma. Ia. A, e i ai lava tina o le latou, o le faalele, a i ai lava foi le au faatalatū foi lele, Ia. e pei e faapena, a e pei o le latou faaupuga lena e aofia uma ai. Malie. O le pae ma le auli, o le faalelei mea. A, so o se mea e faaletonu i totonu o se aiga, o tina e faaleleia, ekalesia, o tina e faaleleia, mafutaga, o tina e faaleleia. A i ai lava le au faalaveavae. Ia. A, ia e pei ua alu uma le faaupuga lea, o tina o le pae ma le auli. Malie. Pe tai tusa ma le au foi lele o le ua faalagomaaveave. A, Ua faalagomaaveave. A, pe tai foliga foi le, a i ai se mea e vevesi ia o latou o le puluvaga. O lau, e a sau kau silafia i le, o fea e fanau mai le upu. A, aua e, o so'u tama'iloa i ai i le, a, o sa'u tilotilo i ai, ua sa faasoa muamua ai foi le polokalame muamua. A, Ei. E i ai la le tiga matua na ma talanoa faasoa mai i le mea lea o le tiga lea ua maliu ua 99 tausaga faasoa mai ua 90 tausaga ia te au i le mea lea. A, sa talanoa foi le polokalame. Fai mai le tala a le tiga, e i ai le figota tau o le pae. A, e i ai le figota tau o le pae. Ia e tai pei lava o le pipi foi lele le a o la ia ia tiga ma aiga i aso ia ma lona faaagaga ave lea tuu fola i luga o le paepae. A, ia lea pei e tau maua ai si upu o tulipae o maota. Tulipae o maota, ia. Fola i luga o paepae. O le pae la lea, a oo na, na te auliina le u'a, a, le u'a lea e fai ai siapo. Lea e fai ai le siapo. A oo ina ka mai le u'a foi lele ma faamago ma, a oo la ina faamafolafola, a, o le pae la lea na te aulia faamafolafola le u'a, a, ia mafolafola lelei lava le siapo, a, i le u'a lea pe a fai le siapo. Pe la o i e mafua mai le upu, a, ia tailo e tofu lava le tagata ia ma lana ia, aua e foi le faasoa na ou vaai ai i le pae ma le auli, a pei o le faasoa na na ou taofia mai ua leva. O le mafua ai lea ona maua le upu lea o le pae ma le auli, tiga latou te faamafolafolaina mea maagumigumi i totonu o aiga, a, totonu o aiga, totonu o ekalesia, totonu o atunuu, a, po o tiga latou te faamafolafolaina. Pei o sau tauga talanoa i le upu lea o le pae ma le auli, a o uiga o le upu, a, ia na e sao lelei. Na e sao lelei lava le upu. Sao lelei le saunoaga a lau Afioga i le... I leaga o isi taimi li pei ua tau auli tama a ua le auli, pei ua tau pae tama a ua le pae tiga i isi taimi. E tau faataitai atu lava tama e le masani ai. E le, e tau faataitai atu lava tama e tau pae ma auli e leai e ese lava le... O le faamalamalamaga lena o le, o le, o le mau lena, o tasi lena mau, o le mau lena i le, i le mea na, na lei ona mafua ma fanau le upu lea o le pae ma, ma le au. Ah, o pei o le figota lena e tau o le pae. Ah, tau tele laitiiti atu i le... Ai pe tele, pe, pe o le tele atu le pipi, ah. Ai mai la uma na faaaoga foi lele e masani ona ave fofola ai paepae o maota, e paepae ma la le... A oo la i le taimi e foga le sasa mai le u'a ma mai kaukau ma a o lana auli faalamolemole o le a le siapo. A mai loa lea. Lea na te aulia le le u'a ia ia lamolemole. Lelei. Ia pei o i lea tau faatusa ai le upu lea o tiga o le pae ma le auli i totonu o Ekalesia, ia nuu ma afioaga. O tiga o le ola. Ah, le ola ma ia ma le ua o aiga lea na tatalanoa ai. Tatalanoa, ia. Tatalanoa i taimi faapea, ia e sao lelei foi lea upu. Ah, e matua sao lelei ia. E aua e pei o le isi manaia o le upu o le ua o le aiga. E aua e pei o le mamafa uma la e ave i le tiga. Ah. La e afo, la e amo i lona tauau. O kākou ia ua kākou masani lava kākou i le kākou itupa, a, a leai se tiga o se aiga, ia, o se aiga e le gata e faanoanoa, ia, a o se aiga foi kākou te iloa i foliga pei e le mautū, a. Ia, foi ngai le pese foi lele, a i ai tinā i se aiga, o se aiga fiafia, a. E, e le o i ai lava se pese faapea mai a i ai tama i se aiga. A i ai loa tama i se aiga, o se aiga vesi. Tau faapea o tama o le kalepe mea i totonu ai. Kalepe mea ma le faaleaga totonu o aiga. Ia, o nai upu na e faasoa mai foi le atunuu i nisi o tiga i totonu o le, masalo foi e vave tatala le tatou laina, e toe 20 foi le minute tatala le tatou laina. Ave foi tatou alofaaga i o tatou aiga ma nai tiga. Ia, ona o lau Afioga Taulagi o oe le failauga faamaoni o le Ekalesia Metotisi, e te masani lelei i tiga i totonu o le Tusi Paia foi e tatou te talatalanoa ai. Ia, faafetai. E, na o ni nai tinā ua le aumaia, e, na o nai tinā, a, ia, tatou, ia, ua tatou iloa lava Eva, a. Ia, o le ola, o le tinā o, ia. O tagata uma, a, ia, tinā ia Eva. Ia, faasolo mai lea i le tinā ia Sarai, le toalua o Aperamo. Ia. Ia, pei o tinā na na matilatila i lena mea. Foi, e mo taimi o le feagaiga, taimi lea e le i i ai le lolo a. Ia. Ia lea na tafi ese uma e le lolo le vaega lena. Ia. Ia, sau loa i le taimi o Aperamo. Ia, faasolosolo mai lava laia lea ia Mose. Ioe, pei la o le tinā lea na ou fiu e tausaili le igoa o le tinā o Mose, ia ua suesue lava maua. Ia, o le tinā ia Iokapeta, a. O le tinā lena o le alii lea o Mose. Ia, o tinā na na matilatila a tatou vaai foi i le tala lea ia Iokapeta i le i le mea na fai e, aua o le mea moni lava o le mea na fai e le Atua, a. Ina ia faasaoina Mose. A, i le taimi o le sauā o Falao, a, foi mai Falao, a fanau se tama tane, fasioti. A fanau se tama teine, faasao, aua ua iloa e Falao, e i ai le taimi e fou ai lona malo. Pe a oo ina toatele ia alii, ia, lea la na tapena ai loa, ou te masalo o le mea na auala na fai e le Atua. Ia faasaoina le tama lea, ia, lea na tuu ai i totonu o le ato ae tuu i le vaitafe. Ia, a o lona tuafafine lava lea na alu le teine o Miriama lea na alu lafi foi lele ae ae faailoa mai i le taimi ina ua maua le tama fai le fafine o Farao e mafai ona alu e sue mai se fafine Eperu e sau e. Ia lea na toe alu atu e aumai le tina o Mose. A, o ina la tatou te iloa ai le tele ma le taua o lenei tala i le auala na tapena e le Atua ina ia tupu ma ola Mose, lea na aumai e Mose ia lona nuu mai Aikupito. Ia, ina ua faasaoina mai ia Farao, ia, sau foi le tina ia Eseta, ia, le i ai le upu foi lele, o ai na iloa o le a fai oe ma masiofo i aso faapenei. Taimi o puapuaga o le nuu o le Atua. A. Ia, e pei o le tina foi lea sa tulai mai i lena maitau. Ia, na oo mai loa lea i tina foi ia lea na o i le tuugamau. Taimi o le maliu o Iesu. O le mea lea ou te iloa ai, e pei lava o le tele o mea e taulamua tina. E aua o le tuugamau lava ia o tina foi na muamua. O Maria, Maria Maketala ma Salome, o latou ia na muamua e asi o atu, ua leai, lea na omai ma le tala. Ia, lea na ave ai le tala i le aualii lea e, o lea ua toe tu lo tatou alii. Ia, e pei e le talitonu le aualii, ia lea na tua i luga Peteru toe momoe. Ia, ma le alu atu o Peteru, ia e sao lava le molimau a nai tina ia na omai. Ah. Pei la na o le tele tina o le Tusi Paia. Ae pei o nai tina na e tatou te tilotilo i ai ma galuega lelei na o latou faia. Ia, a tatou tuu foi la i le soifuaga la e ola ai le, ia le nuu o le, ia pei o le mea lea tatou te ola ai. Ioe, pei o le vaega lea lea tatou te ola ai i galuega fai ma mea fai. Ia, e pei o le nai tala atu nai tina o le Tusi Paia. O le isi tiga foi o le Tusi Paia e a ou faitau foi au ia o ke, o le tiga lea o Raava. Raava, ia. E faaaoga e le Atua ia ia tiga e le popole pe taualoa pe le taualoa, pe mativa, pe mauoa. Ae faaaoga e le Atua ia ia tiga, le tiga lea Raava e fai ma ma sootaga o le sao atu totonu o Isaraelu i le a i le nuga le gao e vaai ma a Ioe. I le tiga lea o Raava. Ia o lea na tatou vaai lava, lea na faasaoina a, lea na faasaoina ia toalua foi ia na o atu e, ia, a o le taimi vale, ia, gogoa lea o se maea mumu i luma o le e iloa ai o faailoa ai le Ia, e faasao le fasi. Ma faasaoina ina ua sue mai e le tupu e fasioki le auliiga. Ia e faasaoina foi, afai lava iloa i Tuamau, e iloa foi i Siulepa, a. Ioe. E pei o ituaiga mea faapena i tiga o le Tusi Paia na i ai. Ia, o le isi foi tina matua foi ia, o le o Naomi, a, ma Ruta ma Orepa, a. Ia vaai le, e ese foi le auala na tapena ai e le Atua, a. Mataulia na fai atu ia Rut, ia Naomi ia Ruta, mai e o, ua leai se isi o totoe i lou malama e. Ae na lea na alu Orepa, ae, ae le alu Ruta. E fai atu, ae fai mai Ruta, o le mea e te alu i ai, ou te alu i ai, o le mea e te oti ai, ou te oti ai. A. Ia, a o le tinā lea na pei o i lea na amata na vavala mai ai le gafa o Iesu. A. O lea, ia Ruta, ia a o le fafine nuu ese. A, o le mea la lena tatou te iloa ai. Aua a tatou vaai i le tele o tala a le Tusi Paia, e ese le malosi o le faatuatua o, e sili atu le malosi o le faatuatua o tagata nuu ese i lo tagata Iutaia. Pe a tatou vaavaai i ai. Ioe, ia o le tasi lea tinā na ilona lona taimi foi i le gafa o lo tatou Alii Faaola. Ia, e au le iga i lau o tiga, a. E au le iga i lau a, o le a sau tau silafia i le, e au le iga i lau o tiga, o lea ua tatou e foi mai, i ou faapea le aualii ia sole, ua pei aualii la faifeau alii ma le, a, ia, a o le mea sili ona taua, o la e faafofoga mai le atunuu e. O le o i mea lua. Te ou faapea mai foi fea po o le oka, sole, e ou te lua atu ngā kele lua loloku, ke lua sa, ngā ke lua atu ia. A foi taimi faasoa mai le atunuu, a, e au le iga i lau o tiga, a. Na ou talanoa i le, i le toeaina nei Afu, e uiga i le mea lea. Ia, e fai mai le tala a le toeaina, ia, o taimi na o, o le pō ula a le aualuma, a le aumaga a Tigilau. Ma le aualuma ua galo ia te au le igoa o le tagata sa taitaia le aualuma a tamaitai. Na fai la i ina, O le, o, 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 o le, o le tuugatala la, a faapea e le, e le au le ina i lau, ia ua o ma ave se tamaitai e, e fai maai o le latou malaga. A. Ae afai e au le ina i lau, ia ua nofo se tagata e fai ma pologa. A. Ia ai la ua, ua fai fiafia i le po, la e fai fiafia ua faatonu la e le, e le tamaitai lea ia lana au, e o e ato le, e o e ato, amata na ato le latou pito. A. Ia e malama atu le taeao ma le vaai o tua o Tigilau ma lana vaega, a sole. La kau le iga i lau kiga ae le le i amata se mea. A, o le, o le tala lena a le toeaina lena. A, o le tala lena a le toeaina lena, o le mea lena na mafua ai. Na i ai le upu na e, e au le ina i lau o tamaitai, ia e le au le ina i lau a tama. A fai mai, ana faapea se mea foi lea kua e amata faatasi i le taeao, ia e, e, e kau le ina i lau o tama, ia a le faalavelave, ua iloa foi e tina le mea e tatau ona fai. Ia, lea na galulue lava e le i taitai e, e ato le latou, ia e tuu ana o nai lau na e lua e faatini ai i le taeao. Ia ma e, e iloa ai totonu o aiga o tatou i Samoa i, i aso la ma aso nei. A, e iloagofia le aiga o Kamaikai. O Kamaikai. A. E ku le aiga o Kenge. E ku le aiga o, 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 o Kamaikai. A. Ae le ku se aiga o Kama. Ua fai mai le isi mau, o, o, o le mafuaaga lena o le upu o, o, o tiga po o tamaitai o le malu o aiga. A, o le malu o aiga, aua a tatou vaai i, i lou matutua foi ia, ia e okeokea ai mea e fai i mea foi ia. A, ia, ae faapea o le tala, ia, o le malu la o le, a, E mamalu lava ma e malu la o, o, o mea fai o ona o le au matutua. Le au matutua. O le au matutua o, o tiga la o la e mamalu ai ia. Ia ua ese foi le faitau a isi fai mai o le malu lea o le taga o le pea. A o le faitauga e i ai e, o le malu o aiga o, o tamaitai, ia po o tiga. Ah. Ia, ma le isi mea, ua e le tau lana fitu, o la mea ala ai na ku le aiga a Kenge ae le ku le aiga a Kama. Ah. Ia. Ia ua foi leaga o Kenge e loto faatasi. Ia. A manao o Kenge e fai le mea e, e mafai tele ia, a o Kama, e, e fevaevaea'i foi lele e le tasi so latou manatu i se mea. E manao lava le tagata e malo lana tonu. A, pei o le mea lena e le tele ina tu ai ia ni, a o tamaitai ia, e, e lologofie lava o latou manatu. A, ia na faigofie foi la ona fai le, se mea, ia ua, e pei la lau tala faatali, o le matou le aiga o lou tina, na, e, e tele i teine. Ia, ua taape uma lava tama ae fai uma e teine le aiga. Ioe, ua pei o teine e toatele ai le aiga mai e toeaina ma o le aiga nei o le aiga o Kenge. Ta te vaai foi lele ia latou mea e fai, e, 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 e mo'i o lou tina o le alii o aiga. A o le a le mea e fai mai ona uso, e usitai lava i ai. E lolo lava lona manatu i se mea e finagalo ai ona uso. Ia. Ia, ma o le aiga o Kama e, e fai atu e le isi kama saofai a alu le isi alii taofi. Ah. Ia, e nga, lea tatou te vaai ai. Tatou vaai nei, e oo lava i uso ua faamasino, e oo lava i, e faapena, e, e pei e sao ai lau saunoaga, o, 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 ua ala ona tu aiga o, o tamaitai, ona e loto faatasi. Loto faatasi. Ia, loto faatasi ia, e logofia le aiga e ola ma o se leaga o le aiga o Keine, a, o le aiga o tamaitai. Ae oo mai loa le aiga o tama, a, ia na, na ua ma ako e, e le popole foi lele pe. Ma manu e le, e le i so se tava la ua. Ia. Se ka koe o sao, ka koe o ale mea lea sa, lea ke o te nofo ma mafaufau i ai. Mali. O le tala foi lea ia Savesi Uleo ma Maufanua Sese. Mali. Leaga e fai mai le mau a isi, o Savesi Uleo na, na see lilia. Ae fai mai le mau a isi, o Savesi Uleo o Ulufanua Sese na see lilia. O le a sau faaututaga Leulumoega i le tulaga lea? Ia manatua foi o, o le tama lea o Savesi Uleo o le fanau a Alao ma... Ia. O ai foi le igoa? Taufalematagi. Taufalematagi. Ah, Ia. O le la tama muamua lea o Savesi Uleo. Ia, o lea la na faapea o le, o le alii lea o le, o le pusi, a, Ia. lea e nofo i le sami o le fa, ia o le ola mai o lea tamaititi. Ia. Ia, faasaga atu le alii lea tali lana sua, fanau mai lea tamaititi. O le mea lea Savesi Uleo na fai. Lea na sosola ai loa le ulugalii. Lea na sosola loa le ulugalii i uka i le, i le vao nonofo ai. Ia e ke iloa ua ola loa le tama lea o ai foi. Ulufanua Sesee. O Ulufanua Sesee. Ah. Ola loa le tama lea o Ulufanua Sesee. Ia na ai ua ai e makamaka atu lava la le ulugalii. E tele ina faasee le tama foi lele i, a, i uka i le vao. A, luga luga o fuefue. Ia, e kulua tagata. Ia, ia, ma fai lava faasee po o fea. Ia, ai loa le ulugalii, e i ai le taimi e oo ai le tama i tai i le... I le sami. Faamatala loa i ai ia, faamatala loa i ai e le ulugalii le mea ua ala ai ona i uka. I lau lea mau, i lau lea mau, a, e le aofia matagi. Faamatala loa i ai lou uso la e nofo i le sami, a, o lou uso lea ua uma ia i ou tuafafine ma uso uso na aai e le pusi lea o Saveasiuleo. Ne i te i ua e alu i se taimi e te faasee i tai, ia a ua e iloa, a. Ia. Ia lea la na alu loa le tama lea na alu atu tama e e e uku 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 sami. Ia. Ia a vaai atu le magai o le fafati o galu. Ia. Ia lea la na alu faasee, e faasee lava la le tama, ae lilia. A. Ae lilia aua o lea na te iloa ua uma ona fautua i ai ona matua. I lau lea na mau, o le tama tonu lea o Ulufanua Sesee lea e mafua ai le upu. A. Ua see lilia ia. See lilia Savea ia ia Ulufanua Ulufanua Sesee. Ia, e le aofia matagi o le atunuu e Malie lava. Ia o le a mea o le a see lilia ai fua ia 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 pusi ia o la na tilotilo mai a o lona uso lea. Ma o la e alu ma le mautinoa le mea lea e alu i ai. Ma o ia e le popole, o lona nofoaga lea o le sami, e le lilia ai. Ia, ma ka o le faiata alu foi i le togavao, a. La ka, ai ka ke lilia foi. Ia. La ka savali ai ka ke le lilia, ka ke le iloa po o ai le tagata lea e la faapoa ka ika, a. Pei e tau faapena foi so'u lagona. E, i lou lava talitonuga, Ulufanua Sesee na see lilia, ae le o Saveasiuleo. Ia, e pei lava o le atunuu e taofi eseese foi ma o latou lagona. Ia ma le isi mea, afai e fou se mea e te alu ai, a, a faapea o oe e fou, ia, po o le taimi foi e te sau ai i luga, e sau ai i luga o le polokalame, a, E te lilia. E te faa, e, e, Faaikeike. Seiloga e fa lima polokalame ke sau, faatoa tau maua sou, e faapena foi la le tama lea. Taimi muamua lea o lea faatoa faasee ai, ia e see lava le tama e, e lilia i le gata ua uma ona faamatala e ona matua i ai le mea lea e tupu, ia ae fou foi ia ia le. Ia ma a ka alu foi ka ke kilokilo solo, a, ka ke autilo faapea sole, toeitiiti lava ta ka ita i se isi a lea ka savalivati. O le telega o, o le telega o tala ma lau Afioga i le Taulagi ma ma le faafofoga mai foi a Samoa, o le telega o tala ia e ta te vaai o faamatala i luga, a, Ia. i luga o upega tafailagi leaga o nei taimi, ia ua tele tusitusiga, a, tele tusitusiga ua toatele le aufaitau, ia ae te iloa gofie lava le, io ae le isi, le isi tusitusiga ou te vaai atu o le tamalii le tagata lea la te talanoa, Ae fa, ia, lau tofa, a, a la e faalupe, lau tofa, lau tofa, a o le tamalii e lauiloa ia Samoa lea la te talanoa, o i la e te iloa ai. I le ituaiga tusitala lea, a, i le, i le, i le, o tatou e salagi mea uma i le faaaloalo. A, o le a le taimi e, e te talanoa ai e faaaloalo, ia pe, pe e te alu i se mea e tatau, ua tasi, na ma feiloai vaeane foi, a Kaiko, ae tala atu le tatou laina e matalatalanoa, ae tala atu le tatou laina po o ai e fia faasoa mai i le tatou polokalame. Ma lou faaaloalo. Malo lava le pale, ia oulua tamalii o le atunuu, tofa ma vaivai ma le Malo. Samoa le atunuu pele lena ua tatala le tatou laina, ia o le a tatou alu ai ma alofaaga e le o po le silafia e le mamalu o le atunuu e pei ona talatala tamalii o le atunuu. Ioe, tatau lava ona tama aua le tau faasee i tina. A Leulumoega ma Tofa. Ioe, o le, e le tele se $1,000 pe a ave i ai. A, $1,000 na pule lava laia o le tina latou. Po o fea mea e agai i ai. A, ia, gau ai le tatou valaau faamolemole, vaivai ma le Malo ma Tofa. Ia. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. A ua i ai. Ia, talofa. Talofa. Ia. E foi se kama. Talofa, talofa. Oi. O ko mua mai foi ia. Talofa. Malo le soifua. Ai ai ma le Malo ma Afioga i le Taulagi. Ia. Talofa atu foi i le o lo o kai le soa, Afioga i Kaiko. Tai. Ia, o le a muamua atu ia i ina i Sivaoko, leaga o lea i le kala lea na lua faasoa atu loa i ai. Ia, e moni ma faamaoni, e le i see lilia se Savea Siuleo. Faafetai. O foi o fau se ai ia se li ma ku o ko i ko Savea Siuleo ia nga nga ngofo i fafa. Malie lava. Ia e pei la o le see a toeaiina o Ulufanua Sese'e ma pei foi gale ua faaumu i lana sese'e ua magaia lana faasee ua pei ua ua pei ua matua aka sese'e se mea na pei foi lele ta te ususu ma Malie ma lava. la ua magaia lana faasee. O i ina la na pei na te'i ai Saveasiuleo ma faapea mai ana upu, Oh sole, o ai lenei puaa ua faaumu i le gataifale. Lea na sau ai loa le tagata, le tagata o Saveasiuleo. Ia lea la na omai faatasi loa ma le tama o Ulufanua Sese'e. O i ina la lea na na see lili'a ai loa le tama ina ua vaaia lona uso o Saveasiuleo. Ia o lena la lea na faapea na pe loa le ua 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 maui le pito galu na sau ai ia Saveasiuleo. Ae au lava i uka le see a le tama o na alii na le maua e le tama o Saveasiuleo ia ia Ulufanua Sese'e. Ia na tu o i ina la lea na fai ai loa le misa i le tai. Aua e lua mea na maua i ina, o le mavaega i le tai ma le misa i le tai. Na fai ai le misa a le tama o Ulufanua Sese'e ma lona uso, ua tu mai le tama i le ogeoge ma ma sa'i mai i lona uso ma ma faapea i ina loa lea na faapea ai loa Saveasiuleo, ia ua lelei. Alu i ina nofo ma vaai o ta matua ae ta te fetaiai i le iu o gafa. Ia, o le, o le mea la lena e tau o le misa na fai i le tai, le oge tai o Falealupo. Malie. Ia, o ina foi lava na fai ai le, le mavaega i le tai na mavae ai le tama o le toeaina o Alao i lana fanau. Ia, o le tama lea o Saveasiuleo o le a nofo i le atu sasae e lologo ia te ia Malo. Ia, o le alii lea o Saveasiuleo, ia, o ia e tupuga mai ai le alii o aiga. Ia, pei o le ala lena i le foi na maua atu le lua faasoa ia le pa i Fualaga i le mea foi na na o atu ai le taua, ia, na si o matou nuu o Vaipua aua o au nei, ia o Sagoge ma le Fogasa-mai ma Vaipua i si o matou nuu. Malo. Mai te lau mei. Ah. Ka mai te o pule le ike aua na oo ki pule mai ina i Sagoge. Ia, e pei o le uiga na faasoa, ia, o le a foi. A o si mea manaia i le mea lea na lua faasoa mai ai i le mea na ua le i lau tiga ma. Manaia tele foi lena faasoa. O i ina tonu foi ia, na maua mai, na maua ai le igoa lea o Tigilau. Le suafa o Tigilau na maua i ina. Ina ua tigi le ina i lau a tiga, na maua ai i ina le suafa o Tigilau. Ia, o sina mea, si tasi lena mea manaia e maua maua atu i le faasoa. O i ina tonu na maua ai le suafa Tigilau, ina ua tigi le ina i lau a tiga, na na maua ai le suafa o Tigilau. Ia, o si mea manaia foi i le lua faasoa i le Tusi Paia, Raava lea na saunoa i ai ia Vaivaimalemalo. O le tiga lena o Poasa lea na nofo ma Luka na maua ai le gafa o Iesu. Poasa, o Peta, ia Iese, Tavita, Solomona. Ia o le faasologa lena. Sau ai le gafa o Iesu, ia ma le faaaloalo momoli atu alofaaga i tiga uma o Samoa. Manuia lenei afiafi. E le tele ai se pito faasoa tamaiti o le motu. Malo le faasoa. Malo le faasoa. E le o i ai se valaau i le taimi lenei, vaivai ma. Manaia le faasoa. O le faiga, le faiga muamua mai le tatou polokalame ua lea na fai mai o le aso o le amo uka ma le amo kai. E, a, o le faiga faasoa mai ai i le uso lea, e ese foi le manaia o lana ia faasoa, a. Ia, vaai la le, le lau manino, a, le faasoa mai a ia, le lau manino le, le mea lea uiga ia Savesiuleo ma Ulufanua Sese, a, le la ua aumai le faasoa a tagata o le Alataua. Ia, lea la ua manino foi le faafofoga a le tatou atunuu ma le polokalame i lenei afiafi. E. Ia manatua la le soosooga o le mea lea e pei o upu ia a Gafanua, oi a tama lea o Savesiuleo. O le a foi le ta te fetau i le iu o gafa. A. O lea na o le fanau a si tama lea Ulufanua Sesee lea na tupuga mai ai ia Kae Kae Kilafaiga. Lea na toe alu i toe uso ai ai le alii lea o Lea toe uso ai ia Kilafaiga. Ia, ia lea Ia i Gafanua. Puga mai Gafanua. Ia, o le tuufaasolo mai Siufanua. A. Ia. E faaletele se tala o Siufanua. A. Malie. E ka fiu kaua ai o i ai se tala ae le o maua i lenei vaitaimi ia ai o i ai se tala e faatatau ia Siufanua. Malie lava. Ia. A o tinā, ia. Ia, o le ua tatou faailogaina ai lea tausaga ma lea tausaga ua tatau foi. Leaga e tele lava lo latou sao, e le itiiti se sao o tinā i totonu o aiga, ekalesia, mea uma, tele tele lo latou sao o tinā. Ia, e lelei lava ona tatou ave pea i ai le faataua i lo latou aso. Ia, ina ia iloa ai e tina, leai e le o galo latou. Ia, e manaia foi le faasoa mai a le uso lea ia Jeff Tauiliili. Ia, la foi manaia le faasoa mai a Jeff Tauiliili i luga o le tatou YouTube pei ona i ai. O le itu lea i le foi ia Taufau ma Masina. Masina. Ia. Ia, ma le tama lea o Aso Mua o le Malama aua o le fanau lea e toatolu a. Foe Vaoese. No. Ia, aua pei o Aso Mua o le Malama lea na fai matua na fai o Kapusalaia. Kapusalaia. Lea na ave. Ou te iloa i tonu na mafua ai ona le ona le paia pe taua le tama lea o Aso Mua o le Malama aua i le faasologa o auga faifa. O le taimi lea, po o le taimi lea ua i i le tama i tua ia Kapusalaia, fai matua o Kapusalaia le tama o Aso Mua o le Malama. Ia, ma le isi foi mea le iloa pe o mafaufau ia Foe Vaoese e faasolo mai i le matua, a? A pe leai, e faasolo mai pea i le matua ia Taufau, afai e a, ia soo mai Asina, ia afai e a, pei e so i se agaga ua le tau faapena se manatu ae pei e tau sao ai oe. I le taimi lena lea na alu ai loa le tama i tua, ia lea na avatu ua aliitai ai ia le afioaga foi o Siumu. Ia Asomua le Malama. Ia Asomua le Malama. Lea. Ia, a tatou mafaufau la i igoa, igoa na faaigoa ai. Ia, e leai lava se igoa e leai sona, e leai sona mafuaaga. Pei la o le igoa lea o Asomua le Malama. Ia, faapea o le aso na mua i Malama. Lea na maua ai le suafa o le tama lea. O Asomua le Malama. Asomua le Malama, ioe. Ia, o i ina tatou te iloa ai i le tofa, le tofa sa i tuaa, i tama ma tina matutua, e le o toe maua la i le taimi lenei. A tatou oo mai i le vaitaimi lenei ua leai la, ua amuia se nuu o i ai ni se toe tagata matua o i ai. Ua leaga o le tele o nuu i le vaitaimi lenei ua tele i le au laiti, tele i le au fou foi lele ua. Aemaise lava la pe a toatele se suafa ia ua taufao le pou po o ai e alu i ai. O le manaia ia o le faasoa a le faletua, le afioga ia Ama lea na faasoa mai le vaiaso lea na tea atu nei. Ia. Ou te le o maua lelei le igoa, ou te masani faasoa mai si tina lea i le taua o le mafuaaga e le ona le mananao isi afioaga e faamatai tina. Ia. Ua e maua le saunoa i le taimi lea na saunoa mai le tina lea i luga, aua o ia e matai i le afioaga. Ou te iloa i Lotofaga lea e i ai si tina lea, vaeatu le paia o le alaalafaga. Ona o le taua foi lele faapea mai, ona o le taimi e fai ai fono a le nuu, tusa o le itu lea o lea e leai na le alu ia i fono, a o ia ua matai i le latou nuu, ona e i ai taimi e sua ai ia, fai ai suaga a toeaiina. A toeaiina ma. Ia, ona faapena lea ona, pei o le mea lena e ala ai ona faalogo atu i le uiga o le faasoa a si tina lea na faasoa mai, se foi le taua. Aua e i ai afioaga o Samoa e, ia, e le pei o Leulumoega isi afioaga, e le faamataia ia. Ia tina. Ia tina, ou te le iloa le tou afioaga isi. Ia, a tatou vaai la i le vaitaimi lenei i le tele o matai tina ia ua i nei. Ia. Ola, ola, sole. Ia, a tatou vaai foi i tofiga a le Malo la ua i nei, ia ua tele lava i tina. Ke i ia tofiga fou a le Malo la ua i ai, ia ua faasolo atu lava i luga tina, o lea ua i ua tatou iloa ai. E i ai le taimi e dominate ai e tina le Palemene a Samoa. Ia. E i ai le taimi e te i ua uma ea ua na o tina le Palemene ua leai ni tama. Ioe. O i la e maua ai e au lava le iga i tina a. Ia le gata o ia ma so o se atunuu lava. So o se atunuu lava. O tatou vaai i so o se atunuu lava ua taitai mai e tina ia isi atunuu o le lalolagi i latou Palemia. I tai pei foi o le taimi na Palemia ai le afioga i le Sao Faapito latou. Ioe. Taimi foi na sao ai le, ia o se taimi muamua lea i le Tala Faasolopito o Samoa, ia ma le Vasa Pasifika, ma le Vasa Pasifika ua Palemia ai se kiga. Palemia se kiga. I le Sao Faapito. Ioe, ia. O le mea lea tatou te iloa ai e tumatie lava le sao kiga i totonu o nuu ma aiga faapea foi ia ekalesia. E i ai nai kiga ia e masani ona valaau mai, nai tatou, nai taimi e momoli atu ai alofaaga o le polokalame i nai kiga ia e masani ona, ne i te i ua pisi mai le tatou laina le maua se taimi e valaau atu ai. E momoli atu loa faamanuiaga o le Aso Sa o Kiga i se kiga lea ia Antonina, e masani ona valaau mai i tatou polokalame. Ia faapea foi le kiga ia Fealofani, ia faapea foi le kiga ia Laufili, ia faapea foi ia se kiga lea mai tua i Lotofaga i le alo ama, ia alofagia e le Alii ia maua se Aso Sa o Kiga fiafia. Ia ae faapea foi ia momoli atu ia alofaaga o Aso Sa o Kiga i si o matou nuu i Savaii. O ai o faafofoga mai ia nai kiga o si o nuu o si o tama i Savaii i Fualalo i Savaii. Ia, o lo o i ai si o matou kiga matua ia Fekai o lo o i ai lo matou aiga. Ia, manuia le Aso Sa o Kiga i si matou nuu i Fualalo i Savaii. Faapea foi i Matautu Lefaga. So o se kiga lava o faafofoga mai i si o matou nuu i Matautu Lefaga, ia, faamanuia atu le Aso Sa o Kiga. Faamanuia foi le Aso Sa o Kiga i le kiga o si o matou ekalesia, le susuga i le faletua, le susuga i le toeaina ia Elama, kiga ia Emily, Emily faapea foi ia kiga uma o si o matou ekalesia. Ia, e faamanuia atu foi le Aso Sa o Kiga i le kiga o le aiga, i si o matou aiga alii Tofa. Malo. Mo le avanoa e momoli ai ia E sao lelei ia. Ia alofaaga i le si o matou kiga o le aiga. Ia manuia le Aso Sa o Kiga ma le agai atu i le Aso Toonai. O lea la avatu uma le card i lenei vaiaso ma le masea uma foi lenei vaiaso toe aumai le card. Ia, a maua le avanoa, ia, e momoli atu alofaaga o le Aso Sa o Tina i si o matou nuu i Samoa, i le tina ia Ailona le faletua o le faifeau. Ia. Ia aemaise foi le masalo pe toe pau lava le tina matua la i ai nei o le tina ia Taulogomai. Ia, e faafofoga mai Taulogomai, ia manuia tele le Aso Sa o Tina ia te oe. Ia faamanuia foi le Aso Sa o Tina i le sao o le matou aiga i Saipipi le afioga ia Tofa Folole. Ia ma tina uma o le tatou aiga, ia manuia le Aso Sa o Tina ia te outou. Ia pau mai Aotearoa, ia paia i le Ekalesia, ia ma le tatou itumalo i Manukau, manuia tele le Aso Sa o Tina ia te outou. Manuia le Aso Sa o Tina i le Asa Foundation, tina o lo o i ai, Samoa, ia manuia tele outou. Ia faapea foi le tautai fagota sasaa, ia tina, ia manuia tele lo outou Aso Sa o Tina. Ia manuia foi le Aso Sa o Tina, le tina o le aiga o e faalogologo mai. Ia manuia tele le Aso Sa, o le mea sili lava ma taua, o le ola ma le malosi mai le Atua. Aua o tupe ia e maua i aso uma. Ia, a o le ola ma le malosi, ia, o le mea lena e mai le Atua. Manuia tele le Aso Sa o Tina ia te outou. O a ni polokalame masani ona fai o outou o le tou ekalesia mo le Aso Sa o Tina, pe a faatino Aso Sa o Tina i le tou ekalesia? Ia, o a tuu lava foi lele mea, aua o le mea pei e tatau ona i ai pe a ta faapea o le Aso Tina, e tatau ona tapena e tama se faaevagelia mo le Aso Tina. A. Ia, a o le mea la ia, e tapena e le vaega latou, latou. E tapena e latou, latou. A, e fai a latou, latou, le latou. Ia, a o le mea sa sau ai, ia sa tapena e tama. Ona fai lea o tapena e tama ia le ave pe fai i le hall fiafia pe ave out. Ia o le mea sa masani ai sa ave out. Ia ua oo i lenei vaitaimi, ia ua i ai se manatu foi lele faaaoga le hall, la e tele le avanoa o le hall e fai ai, e ta ai le faaili ma faasisiva ai tina. Ia e faamanuia ai lo latou aso, lo latou aso faapitoa. O matou ia, aua o lau tilotilo lena i faiga ai se ekalesia. A faapea, ia, ai e, tai pei o le faiga o le Aso Sa o tamaiti. A fai lava le Aso Sa o tamaiti, e fai lava latou tauloto. E faapena le faiga o isi ekalesia, a fai o le Aso Sa o tama, e fai e tama le tala. A fai e tina, e fai e tina. Matou la, a faapea o le Aso Sa o tina lea o le a fai nei, ia, o la matua vevela o ngā mea a tama. Ia, o le uke ngā faiga mea. O le Aso Sa o tama. Ia, faatoa uma foi le matou faamoemoe o le matou posiva a tama na fai i le vaiaso na tua. I te 13,000 le mea na maua e le matou a posiva o tama e, ia ua mea alofa mo tina. Ia, lea la, lea la la spoil ai tina taeao. E amuia. Ia, o le Aso Toonai la, ia, o lea ua uma ona totogi pau e le matou mafutaga. Ia, o le Mamasila, Mamasita o Mamasila. Ia. Le a foi, faleaiga lea i o i Otahuhu. Ngai soo ma le Sandbell. Mamasita ea, a. Ia, pei se faleaiga la. Ia, ngā au totogi pau ai le mafutaga tama le faleaiga ngā e fai ai le matou tina ma tina i le afiafi o le Aso Toonai. Ia. E kaga foi la malo, e kaga le malo usu. Usu. Ia, lea la ua kaga malo usu ali kai. O la koe piki oe topa ka o. Le mamanua lea totoe si avanoa sia a. O le, o le, o le, o le tala lea, o le origin of Mother's Day, a, o le mea na amata mai ai, a. O le 16 senituli na amata mai Engelani. E, i le atua foi lea o Rhea, the god of mothers, a. Pei o ina na amata mai ai le mea. Ona faasau ai lava laia lea, o le tele o tagata pae, o tagata maumea. Ae sa faigaluega ai la tagata uli. Fai mai la ua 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 oo i le vaitaimi lena ua latalata le na fai loa le mea e tau o le mothering cake. O le mothering cake la lea na fai e faamanatu ai le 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 Mother's Sunday. Na uma loa lea ua fai atu tagata mauoa nei, omai e o. Omai e o i outou aiga, o le aso lea o le a outou le faigaluega, e o i outou aiga. Tou te fai aso fiafia ma outou matua. A uma foi, ia ona o loa lea. Pei la na amata ona faamanatu mai lava i ina seia oo mai i le 1900, 1872. Tau faapena. Na amata loa lea ona faamanatu i, i Amerika e le teine no ia Ann Howard. Na amata ona faamanatuina ai ana ekalesia na na alu i ai, ua faamanatu ai le aso lea, se i faasolo mai lava. Oo mai loa i le kaiga ia Ann Jervis. O ia la na na faamanatuina loa le aso fanau, ave loa ma le latou tusi i tagata faipisinisi ma tagata foi lele maumea, ina ia faataua la le aso lea o tina ave o se public, o se national holiday. E lea la na ave loa le latou mau i le President i Amerika i le 1912, e manao e faamautu le aso lea mo tina i le lalolagi. Ia, lea la na faamautu ai loa le aso tina lea i le lalolagi i le 1914, na faamautu aloaia ai loa le aso sa o tina i le aso sa lona lua o Me. A, lea la e ua oo mai i le aso lenei, e lona uiga ua 112, 112 tausaga. Talu na faailoga le Talu na faailoga le aso tina faalauaitele. A. Ae faapea o le aso lea, o le aso taua o Me i le taimi, o le aso lea na oti ai lona tina. Le aso lua lea, lea ua aumai e fai ma aso e faamanatu ai le aso tina i le lalolagi, the second Sunday of May. Ah. Pei o se tala lena i le, i le vaega lea i le aso tina i le mea, i le mea na mafua mai ai. Ioe, faailoga mai ai. Ia lea la e oo mai, ia amuia tina o lea e i ai le, le talaaga o le latou aso. Ia o tatou. Ia ua manaia lau saunoaga i lau Afioga i le Taulaga. A o le Aso Sa o Tama, ia e sao ai le tala a le isi loomatua na o le matou nuu ina ua ina ua fesili atu ai le fomai, e le o le matou nuu. A o le isi loomatua na pei o Tutuila ea po o i. O le a le aso na fanau ai, o le aso timu lava. Ia, o le ituaiga mea foi la na e maua ai le talaaga o le Aso Sa o Tama. A, o gafea O gafea na faavae ai le tou aso. Ia, o le aso timu lava na amata ai. O le aso timu lava. Ia, ua tele le gaogaosa. A, ua e sao lava oe, e pei lava na amata mai o le Aso Sa o Tina sa, e pei e fou nei le, E fou nei le Aso Sa o Tama. E fou nei le mea e tau o le Aso Sa o Tama. A, ae pei lava o le Aso Sa o Tina ma le Aso Sa o O fanau, o le Aso Sa Paepae o tamaiti lea e masani mai ai. Ua, o tatou i Samoa, Aso Sa o Tina ua malolo le Aso Gafua. Ia. E vaai la i ai. Malolo le Aso Gafua. Malolo le Aso Gafua. Faapena foi le Aso Sa o Loto Maiki. Loto Maiki. Ioe. Ia vaai la i ai. A o le Aso Sa o Tama e o pea tagata e faigaluega. A o tatou le Aso Sa o Tama, ia o pea outou e faigaluega. Ia. Aua ne i outou nonofo mai. E. Ngā faafofoga mai a tatou tinā ma o tatou i tatou tamā ma tau faasoa i ngā ua tatala atu le tatou laina e aumai lau faasoa. E le o toe tele foi se tatou taimi pe toe 10 o tatou minute ia ona tapunia foi lea o le tatou laina. A o momoli atu foi alofaaga o le Aso Sa o Tinā i le mafutaga a si o matou aiga i nei Aukilagi. Ia le gata i lea o le faletua ia Togi ma susuga i le faafeagaiga ia Faaletaua, o faifeau lea o Lupe Faalele lea o le matou aiga o lo o galulue i o i Falealili i fea foi, fea le pitonuu o Malaemalu. Malaemalu. Ia o lea i nei i Niu Sila o lea na faamalolo mai, ia o lea matou te mafuta i le taimi lenei. Ia, o le mea lea e momoli atu ai momoli atu le Aso Sa o Tama i Aso Sa o Tina i le Afioga i le Faletua ia Togi, ia faapea tina uma o le tatou mafutaga o le tatou aiga sa malaga i nei i Aukilagi i Niu Sila. Nai faletua foi o susuga i faafeagaiga o le PIC i nei i Aukilagi, ia, momoli atu ia alofaaga ma faamanuiaga o le aso o le aso tina mo outou faletua o tatou faletua susuga i faafeagaiga. O afea la e fai ai ni meaalofa a tina i le tou Ekalesia pe a fai le tou faamoemoe? Ia, aua o lea na tuu o le e fai uma lava i le po o le Aso Faraile. O lona uiga o le Aso Sa ia na ona o lava e faataunuu le lotu, fai le polokalame a tina ia uma. A o le Aso Faraile e fai uma ai lava mea. Ioe, o lona uiga la, ia, o lea foi la la tatou vaai i le lisi lea la aumai o tina. Ia, pei lava ona ou fai atu e aumai ai le tina foi lele. E, o le isi tina e le sau sau se mea i le tausaga atoa. Ia, ae tau loa le aso tina sau. Ah, e le faapea la o se tilotilo laumata. Ah, ia, ae pei o tulaga o feau ma galuega. Ah, e, ia pei o le tala foi lele a le uga e kausili. Ia, ae kiga ai le kigi. Ia, e faateutusi lava la ia latou meaalofa. Ia ona ave lea i ai. Ia, fai lava le teutusi a le tina ia, ia ona ave loa lea i ai. Ia, e pei foi o matou e faaula, e uma le lotu, ia, faakualalua tina i totonu aua o lea e fai le matou tina i le Aso Toonai. Ia, e tufa la teutusi i ina i le Aso Toonai. Le Aso Sa tuualalo lotu faakualalua ia i tina i totonu o le falesa, ia ae o atu tama ma fanau e faaula tina. A, ia, toe fai ai foi isi teutusi i ina. Ua vaai ai le faaeaea tele e teutusi le Aso Toonai, toe teutusi le Aso Sa. Ia, tina e mo le tina ia la e le i i ai i le Aso Toonai. Ia, lea faatoa. E i ai le isi tausaga na fai ai le matou aso tina, ua oo nei la ina ua faaula tina, fai atu loa ia tamaiti i le latou tama. Sau e ave ula ia e faaula ai tina, ae fai mai le tama, ae, faamolemole e le sou tina, o le tou tina. Faamolemole e le sou tina, o le tou tina, o outou e faaula le tou tina. Fai mai tamaiti, ae, leai o oe e tatau ona e alu e faaula i tina. Ia fai mai le toeaina, leai, o outou e o e faaula le tou tina. Ia ona o lava lea o tamaiti faaula le tina, ae nofonofo lava lau tama i luga o le nofoa. Pele, Soni. Ia, aua o tatou e pei o i inei i Niu Sila e faapena, a, e i ai isi taimi e fautua ai i fanau, a, ia aemaise foi le, aua e i ai se tala i taimi foi o ua le iloa le tamaitiiti i le shopping centre, a, tau atu ai tagata, a, fesili atu i ai po o ai lona tama, a, dad, a, o ai lou tina, a mom, a, ia, matua le iloa po o ai ia, ia, a, po o ai le igoa po o ai, O tagata uma lea i totonu o Niu Sila, mom ma dad, a, o le taua foi la mo le faamanatu i fanau, a, e tatau lava ona tau pea afai a dad ma mom, tau pea ma le igoa e iloa ai, a. Ua sao e le fale i kule i le o sila le le sau luga o le o mea foi a le aulotu sa fai, ua valaau la, ua le valaau le tiga o le galuega e a tina. A ua valaau e, mom, mom. Me faapena foi le valaau a le aualii e, e valaau ai se faletua se faifeau. Na i ai le tausaga na ou fai aso tina i Samoa. O le faalavelave foi na ou alu ai, maua ai loa au i o i le aso tina. Ia, na te iloa lea ua fai mai le aualii la o le matou, o le matou e fai foi lele i tuala, e fai fai tuala lua a. Tusa la e fa kala, fai mai le aualii, sau ia e te faia se kala a le tatou vaega. Ou fai atu, ai, o au ou te le iloa fai kala, na o lou iloa kalaau au ou te le iloa fai kala. Ia, na iu lava la na ou faia le tala a. A o le mea la e fai atu ai lau tala foi lele, ua uma nei la ua oo i le taimi o le faaula a. Sole, o au o le tagata pito sili ona tele ula. Kau gau lou uo. Aua foi na o au e, ua te au ua maua au i Samoa i lea taimi, ae le masani ona ou fai aso tina i Samoa. Ua ke fai mai, ia leaga lea ua maua oe i nei i le aso tina. Ia, ae, ia faapea lea, oi, ia, faafetai. Se a maua lava le ula o le mea taua lena. Ia. E manaia pe ana faatupe atu uma ula na e. Ah, ana faatupe tama na e leai se mea e ta te popole ai. Ali. Ua le tau le taaaga le po alii. O le o le tala lea ia Taema ma Tilafaiga ma a ua e i ai o i foi na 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 va ai le foga le fogavaa i nisi foi o katakau o Samoa a. Ia. E fai mai ia ia le isi vaega o latou na a na taunuu i ai le atoau. Le atoau. Ia, fai mai foi isi e leai. Ia, a o le mau foi a isi, faapea o e mau isi o Tuiaagatamalelagi o le uluai tatau lea, a, Alie. Na muamua, ia, na ou vaai atu i le faasoa lea na aumai i luga o le tatou polokalame i le vaiaso tea nei a se tasi na ou faitau mulimuli ai. Faapea o i na mafua ai le lagi. A, matua le ta polokalame i le vaiaso lea na tea atu nei lea sa, o i na mafua ai le lagi. A, ona o le potopotoga o tiga, o le taimi lea o lea e faapau le lagi malofia le Tuiaana. Tuiaana, ia. A o le o le po o le potopoto la o tiga foi lele pese ma tauosi le lagi, a, ia, pei o le mea ma na te silafia aua na e, ia pe mai o i na mafua ai, a, ia a o le faitau foi a isi fai mai e, e leai e le o Tuiaana, a. E le o Tuiaana. Ia, o le mau a isi o, o le toeaina mai Salelologa lea na, Pauli, Pauli lea na faapaua le lagi malofia, ae fai mai isi o Sua, a. Ia, e faitau eseese lava le atunuu i le tele o mea, a. Ia, aua o i foi lea i le isi mau faapea o i na tulou lava le suafa Peseta ma le afioaga, faapea o i na maua ai le suafa Peseta. Pe, la e pepese ia, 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 ia fafine foi, a la e faapau le lagi malofia. Tuiaga. A Tuiaga, a. La e pepese na na maua ai le suafa Peseta. Ia o le mau na isi. Ae masalo e i ai se mea na maua ai le suafa ia, ae pei o le mau na isi mai taimi na o la e pepese ia, ia tagata foi ia, a la e faapau le lagi malofia e le alii. A le, a le Tuiaga. A le Tuiaga. Ia e sao ai, e sao ai lau alaga o le tele lava o mau o pei o Pauli le uluai kakau. A. Ia a lea foi e i ai le isi mau foi lele fai mai e leai e Sua le. O Sua le uluai kakau a o kakau muamua lava e le i ai le mau a le toeaina foi lele. E faapea o Afoa, o Lio, o Sua, o gala ia te au le isi tagata. Fai mai o uluai kakau na. O uluai tufuga na po o uluai pea. O uluai tufuga ma uluai pea foi na. Ia. Ia, e taofi eseese lava le atunuu. Ua pei o tua i Safata lea i, i, Ioe. I Mulivai. Ah, I na ua, na. Lea na taunuu i ai le atoau lea ia Sua nai, ah, lea. Ia vaai le. Uli uma ia sa i le fale i le taimi lea na taunuu atu ai lea na o ma tofu ma le, ah. Ia, na ou tau foi i le le vaitaimi na ou faia ai le polokalame a Pagota, na aumai e le tagata o le aiga Sa Talauega ia te au le tala o le tatau. La ia te au le tala. E ese foi le latou mau. E ese foi le latou mau le tatau. Ae na aumai e le tagata ia te au le talaaga o le tatau. E faapea lea, oh, sole, se i oo i se aso ona ou sau lea mai photocopy ina mai lea sau pepa. A o la e te au le latou tala foi o le tatau e ese foi le latou mau. Fai mai o latou na uluai kāiga foi le tatau. Ia, e pei lava o tala foi ia e mau eseese le atunuu. Malie. O ka vaai, aua o aso ia e sa o tatau pei ona i ai aso ia. A, ia o le taimi nei ia ua... Le tagata lea ua sau. Ia, faatalofa atu. Talofa. Pe a la kau soo se mea alofa. Hello. Talofa. Ia masalo lua koe keu le ka te le lile kongo le kau koe whawha lo makua ia. Au koe sau. Talofa. Talofa aku le lua, sa se lua. Oi. Sa kili alo. Lau fetalaiga Leulumoega ma le afioga i le Taulaga. Ia, talofa tinā. Lau afioga Laufili. Foi le susuga i le Aoao. Alofa Laufili. Soifua manuia lau afioga. Malo le soifua. Ia, soifua manuia. Faafetai mo faamanuiaga. Ia. Faafetai mo le polokalama matagofie lenei po o le faalogologo atu i saunoaga foi ma fetalaiga i lenei po, Leulumoega ma Kofa. Ia. Ia, o tele lava mau mea ua lua saunoa fetalai i lenei po, tiga o Samoa ma tiga o le Tusi Paia. Ia na e sao lelei lava. O le avea ma se tinā o se valaauga paia lea mai le Alii. Malie lava. Pei ona tautala le poto e toatele fine amio lelei ae silisili lava oe ia i latou uma. Ai. O le la lelei o le pepelo lea, a o le tinā e mata'u ia Ieova, e viia lava o ia. Malie. Manaia polokalama i lenei afiafi. O lau fesili lava Tofa ma Leulumoega, o Tilafaiga ma Taema o ni uso o Nafanua? Leai. Laufili. Ia. Leai. O le whanau a. O Tilafaiga ma o i ngā kupunga mai i Nafanua i toalua lena. A. E le o ni uso o Nafanua. A. O ia le ni uso o Nafanua kenge. Leai. O Nafanua o le kupunga mai ia Saveasiuleo ma Ia, ma Maulufanua Se. Ia Maulufanua Se. A. Ia. Ae le o kupunga mai ngā e le o. Ia. Ka whano e le si mauli o mai ngau kenge ma le ako au ngā kaungu ngā kai whale alupo a. Ia, whapele ngā whekau ma ngā whangu sami mai ngā whangu e awhe ia awa. I whale alupo. A. Ia. Wae pe ia ngā sa mua whakale i kele mau. A. A, di lau. Oh. Ia ngā ua atu. Ngai e pokalama. Ia e lofa ki ngā uma o le atunuu. Ia, malo, Ia, faafetai mai se o kou falekua. Kua le aoao ma le falekua ia Kofa ia ma lou kausi. Ai. Faafetai lava. Malo, faafetai. Ia, alofa kele atu, manuia le po. Ia. Ia, soifua Laufili. Soifua ia. Ia, talo foi ua oo le tatou taimi masani ma faauma atu ai le tatou polokalame. A. Ia Samoa mo lenei afiafi. A, o se afiafi pito sili foi ona taua i le tatou atunuu e le gata foi i le faamanatuina o le Aso Sa o Tina, ia a o le molimoliga foi o sou finagalo e faamanuia ai le tatou agai atu i le Aso Sa o Tina. E momoli atu foi alofaaga o le Aso Sa o Tina i si ou tuafafine i Tautulafaga, le afioga ia Lemalu, Sepa i Mataukulufaga, ia, ia le Aso Sa o Tiga, ua lava le tupe lena na lafo atu i le vaiaso atu i ona tua e fai ma meaalofa o Tiga i lenei vaiaso o toe aga ai tele na e le i uma ona faaaoga. Lenei afiafi Tofa ma o nisi tiga ua le oo atu i ai le faamanuia a le polokalame ae masani ona valaau mai, ia, fagia e le Atua ia manuia le Aso Sa o Tiga i tiga uma o Samoa, le gata o lo o i Aukilani nei, ia o fea lava o itu o fa o le lalolagi o faafofoga mai ai, ia, outou maua se Aso Sa o Tiga manuia. Maua foi le Aso Sa manuia i le tiga o le aiga, Kaiko le Tai lava. Ia Fili Aulo. Ai. Ia faapea foi le Sikou Ekalesia. Ai. Nei afiafi ma le tatou polokalame. Tama, ia tautuaga, ua outou le vili mai ua i te i ua matou fai atu e faatetele meaalofa a tiga. Ia, viia le Atua ia maua ia ni aso sa o tiga i outou faletua faapea foi ma outou tausi. Ia, nei afiafi mai le afioga i le Taulagi nei ma le Susuga ia Kaiko ma sou vaivai, ia, tatou feiloai i le vaiaso fou i le ta o le 8 i le tatou polokalame i po aso lua. Ia manuia malologa o lenei afiafi. Soifua. Soifua Samoa.